Saluton al ĉiuj, Evildea via dio. Hodiaŭ finfine post du semajnoj mi povas fari filmon, ĉar mi havis du semajnan ripozon. Kaj tio okazis ĉar en la pasinta vendredo la edzino kaj mi eliris por vakciniĝi, kaj post tio ni ambaŭ tuj malsaniĝis, kaj mi vere ne estis en bona stato por fari filmon. Mi ne estis ege malsana, mi havis kapdolorojn, mia brako doloris min kaj tiel plu, sed mi simple volas ripozi, kaj ankaŭ mi havis multe da laboro, ĉar mi ne sciigis vin, sed nun mi laboras partempe por firmao kiu produktas videoludon, sufiĉe grandan videoludon, kaj mi volas priparoli tion, sed pro privataj kialoj mi ne povas, mi supozas, provizi vin per la detaloj de la projekto, sed eble estonte mi povos. Ĉiuokaze, mi volas hodiaŭ paroli pri mia sperto kun la vakcino. Je la komenco de ĉi tiu pandemio, mi estis unu el la unuaj homoj en Aŭstralio, kiu vidis la viruson kaj tuj pensis, ho fek, ĉi tio estas tre malbona, ĉar tiutempe mi estis en Tajvano. Efektive mi filmis tion, estas filmoj en mia kanalo pri la unuaj tagoj de la viruso, do mi komencis paroli pri la viruso antaŭ eĉ aliaj homoj scias pri kio temis. Do tiutempe mi tuj surmetis maskon, ĉar mi estis en Azio kaj preskaŭ ĉiuj ĉirkaŭ mi faris tion. Kaj mi memoras, kiam mi venis hejmen kaj mi sciigis miajn amikojn, mi diris, eliru, aĉetu maskojn, ĉar baldaŭ ĉi tiu viruso venos al nia lando. Tiu estonteco estas neevitebla. Ĉiukaze, preskaŭ ĉiuj tuj diris al mi, ne, ni ne devas fari tion, ĉar la enlandaj kuracistoj diris, ke tio estas stulta kaj ne necesa, jen novaĵo pri tio kaj pri tio. Kaj tre amuzis min post pluraj monatoj, ke la kuracistoj tuj ŝanĝis siajn pensojn kaj diris, ho, efektive vi bezonas maskon. Do tio pruvas, ke la scienco ne ĉiam estas perfekta. Oni komencis paroli pri la fakto, ke ĉiuj devas vakciniĝi. Je la komenco mi ne vere volis, ĉar ĉi tio estas nova vakcino kaj uzas novan teknologion. Multaj homoj diris, efektive la teknologio ne estas nova, sed por homoj ja estas nova. Ni esence nun estas kobajoj, kaj ni nun estas la granda testgrupo de ĉi tiu nova teknologio. Ĉiukaze, je la komenco mi ne tuj vakciniĝis, ĉar mi faris aliajn aferojn, mi surmetis maskojn, mi ne tiom multe intermiksis kun aliaj homoj kaj tiel plu, ĉar mi ne volas esti en la unua testgrupo. Ĉiukaze, nun estas jaron poste, vakcinlokoj venas al nia kvartalo ĉi tie, kaj estas amasvakcinejoj, kiuj venis ĉi tien, kaj mi kaj la edzino diskutis, kaj ni diris, nu, ni devas kompreneble vidi la avantaĝojn kontraŭ la malavantaĝojn. Estas multe da kazoj de COVID-o en Sidnejo, do la avantaĝoj de la vakcino estas iomete pli altaj, do ni riskas kaj ni iras. Kaj efektive, kiam mi iris al la amasvakcinejo, mi iom pensis, ke tio estas malbona decido, ĉar estis longega vico da homoj. Longega. Efektive, jen la konstruaĵo, kaj oni amase vakcinis homojn en granda hotelo, do ne estas malsanulejo aŭ io alia, sed estas granda hotelo, kaj la vico iras tiel, kaj tiam ĝi sekvas la straton, iris ĉirkaŭ iu angulo de alia strato kaj iris tiel. Kaj mi kaj la edzino jam antaŭe iris al interreto kaj metis niajn detalojn, do ni havis tempon, kiam ni devas esti tie. Kaj ni venis ĝuste tempe, efektive ni venis 30 minutojn frue, ĉar ni faris nian mi supozas vakcinon tre frue en la mateno, ĉar ni ne volis esti kun multe da aliaj homoj, sed tio tute ne helpis. Estis preskaŭ mil da homoj tie. Ĉiukaze, ni iris tien kaj memoris, ke ni staris en ĉi tiu longa vico, kaj antaŭ mi estas multaj homoj, post mi estas multaj homoj, kaj multaj homoj tute ne portis maskojn. Estis tute freneza. Kaj mi memoris, ke mi staris tie, kaj kiam ni finfine alproksimiĝis al la pordoj, tie estis iu homo, kiu portis skatolon da maskoj kaj komencas disdoni ĝin al la nehavuloj de maskoj. Kaj mi pensas, kiel fek, vi estas ĉi tie por vakcino, kompreneble portu maskon. Ĉiukaze, ni eniris kaj tiam ni devis en la hotelo atendi preskaŭ horon. Ni devis plenumi formularojn pri niaj detaloj por la sansistemo kaj tiel plu. Kaj finfine ni venis al la loko, kie oni vakcinas nin, kaj estas unu granda ĉambro
kun kuracistoj kiuj sidas tie kaj esence estas etaj vandoj inter la kuracistoj kaj estas mi supozas 100 homoj en ĉi tiu ĉambro kaj mi pensas fek se covido venus al ĉi tiu ĉambro senprobleme ĝi disvastiĝus ene kaj mi kompreneble portis maskon sed efektive ni havis du maskojn ĉar ni tial timis kaj la homo kiu devis vakcini nin ŝi estas tre afabla homo mi multe ŝercis kun ŝi ĉar mi faras tion por maltrankviligi min, mi supozas. Kaj ŝi ne portis gantojn, sed havis maskon kaj uzis tiun purigan likvidon, sed tute ne portis gantojn. Kaj mi pensas, kio la fek? Kaj poste ni havis ĝin, kaj tiam ni devis atendi en alia ĉambro dum 15 minutoj, kaj tiam finfine ni povis eliri el la malsanulejo, ne malsanulejo, sed el la hotelo. Kaj kiam ni iris hejmen, unue post 30 minutoj mi komencis senti cap doloron. Sed mi ne povas esti certa ke mi povas kulpigi la vakcinon pro tio, ĉar efektive la pasintnokton mi tute ne dormis dum longe, ĉar mi simple sidis tie kaj programis kiel frenezulo kaj ne bone dormis, do eblis ke la kapdoloro venis de tio, sed mi ne scias. Ĉiukaze la postan tagon mi ja havis kapdoloron kaj mi ne estis en bona stato. Mi ne havas malvarmumon kiel aliaj homoj, sed mia brako multe doloris min, kaj laŭ tio kion mi parolis kun aliaj homoj, tio estas sufiĉe ofta okazo. Mi scias, ke verŝajne pluraj homoj komentos kaj diras: "Oh, Evildea, viaj spertoj ne estas taŭgaj, ne parolu pri tio, ĉar tio povas krei heziton kaj tio plu." Sed honeste, mi opinias, ke la plej bona maniero por prezenti ĉi tion estas simple esti honesta, ĉar mi memoras, ke mi parolis pri ĉi tiu situacio en alia loko en interreto, kaj oni diris: "Oh, ne diru tion, vi devas paroli pri la bonajn flankojn kaj ne menciu la malbonajn flankojn, ĉar iu povas preni tion kaj diri: "Ha, jen kiel ne vakciniĝu." Sed honeste, por mi estas tre stulta esti tre blanka aŭ nigra pri la afero. Simple estu honesta, ĉar estas multe kiun ni ne scias. Eble post 20 jaroj mi havos kancerojn pro la vakcino. Mi esperas, ke ne, ĉar tio signifus, ke la plejparto de la mondo havos ĝin. Ni devas esti honestaj, ĉar se ni ne povas esti honestaj pri niaj spertoj kun la vakcino aŭ kun covido, ni neniam vere scias kiel aliri situacion, se ni ne havas la tutan informon. Ĉiukaze, tio estas mia videoblogo. Mi esperas, ke vi ŝatis ĝin. Se ne, pardonu min, sed ĉiukaze ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo, kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin nokte kaj vakcinos vin kontraŭe.